Dans un village oublié par le temps, niché entre les collines et les forêts sacrées, vivait un homme que tout le monde appelait le silencieux. Il ne parlait presque jamais. Pourtant, à chaque grande fête, il jouait du tambour avec une telle force que même les étoiles semblaient s'arrêter pour l'écouter. Ce conte vous emmène dans un voyage où les mots ne suffisent plus, où les actes deviennent les tambours du destin. C'est une histoire sur le pouvoir du silence, l'importance de l'écoute, le respect des anciens, le poids des décisions et la force du pardon. Il y avait, au cœur d'un pays chaud et lointain, un village oublié des cartes et des voyageurs, Niambo. C'était un village comme il n'en existe plus, tissé de traditions anciennes et de légendes vivantes, posé entre des collines ocres et une forêt que les anciens disaient sacrée. Là-bas, le vent portait encore des chansons d'ancêtres, et chaque arbre semblait raconter une histoire. Le matin, les femmes pilonnaient le mille en rythme, les enfants couraient après les chèvres en riant, et les hommes travaillaient la terre, le dos courbé sous le soleil. Tout le monde connaissait tout le monde, ou presque. Dans une petite case à l'écart, à la lisière du village, vivait un homme que tous appelaient Coma le silencieux. Personne ne savait vraiment son nom. Certains disaient qu'il venait d'un autre village, d'autres murmuraient qu'il était né ici, mais qu'un grand malheur l'avait changé à jamais. Ce qui était certain, c'est qu'il ne parlait jamais. Pas un mot, pas un soupir, rien que le regard, et parfois un léger hochement de tête. Coma était grand, la peau foncée et ridée comme l'écorce d'un vieux baobab. Sa barbe blanche descendait jusqu'à sa poitrine, et ses mains étaient larges, calleuses, faites pour frapper, non pas des gens, mais le tambour sacré. Car, malgré son silence, Coma parlait au village à chaque cérémonie. Quand venait la pleine lune ou la fête des ancêtres, quand un enfant naissait ou quand quelqu'un mourait, c'était Coma qu'on appelait. Il s'installait alors au centre de la place, devant le grand tambour sculpté dans un tronc d'ébène. Il fermait les yeux, posait ses mains sur la peau tendue, et faisait parler le ciel. Les sons qu'il tirait de cet instrument n'étaient pas de simples battements. C'étaient des histoires, des prières, des cris d'amour et de douleur. Des femmes pleuraient sans savoir pourquoi. Les anciens hochaient la tête, comme s'ils comprenaient un langage oublié. Et même les plus jeunes, d'ordinaire agités, restaient bouche bée. Mais malgré ce don, personne ne s'approchait de Coma. Les enfants fuyaient quand ils le voyaient. Les adultes le saluaient de loin, sans trop s'attarder. On racontait que son silence cachait un lourd secret. Un jour, une vieille marchande osa dire. Il a vu la mort de près. Il a frappé ce tambour au milieu des flammes. Et depuis, il ne parle plus. Délio, un garçon de 12 ans curieux et vif, entendit cette phrase. Il n'avait jamais osé approcher le silencieux, mais ce jour-là, quelque chose changea. Il se dit. Pourquoi tout le monde a peur d'un homme qui fait danser le ciel? Ce même soir, alors que la lune montait lentement dans le ciel, le chef du village annonça une terrible nouvelle. La rivière a cessé de couler. La terre se fissure. Les plantes meurent. Les anciens disent que les esprits sont fâchés. Il est temps de les apaiser. Tous les regards se tournèrent alors vers la petite case isolée. Mais cette nuit-là, Coma ne vint pas. La foule attendit. Le chef l'appela. Le tambour resta muet. Et dans le cœur de Délio, une voix s'éleva pour la première fois. S'il ne vient pas, alors je dois aller vers lui. Et c'est ainsi que le destin commença à se mettre en marche, porté non pas par les mots, mais par le rythme profond du silence. Le lendemain matin, le soleil s'éleva sur un ciel d'un rouge inhabituel. Même les oiseaux, d'ordinaire bruyants, semblaient se taire. Une tension invisible planait sur le village de Niambo. Les anciens le savaient, quelque chose d'anormal s'approchait. Au centre de la place, le grand tambour attendait, muet. Les femmes observaient la terre craqueler sous leurs pieds. Les enfants demandaient pourquoi les feuilles tombaient des arbres, même en saison verte. Le chef du village, un vieil homme nommé Tano, convoqua l'assemblée. Le silencieux n'est pas venu. Les esprits ne répondent plus. Nous devons faire un sacrifice, ou bien, le feu viendra. Ce fut la vieille Naïta, la doyenne, qui murmura ce que tous redoutaient. Le feu, oui, celui qui brûle la terre quand le ciel est fâché. Je l'ai vu, une fois, quand j'étais enfant. Ce soir-là, un vent étrange souffla depuis la forêt sacrée. Il ne portait ni fraîcheur ni parfum. C'était un souffle chaud, sec, chargé de cendres. Puis, sans prévenir, les flammes surgirent.
Elles jaillirent de l'orée du bois, dévorant les herbes sèches, courant sur les collines, comme si une colère ancienne s'était réveillée. Les villageois crièrent, coururent, essayèrent d'éteindre ce qu'ils pouvaient. Mais le feu ne venait pas d'un simple accident. C'était un feu ancien, un feu d'esprit, un feu de colère. Dans la confusion, Délio cherchait des yeux le silencieux. Mais sa case était vide. Sans réfléchir, poussé par une force qu'il ne comprenait pas, le garçon courut vers la forêt. Il savait, au fond de lui, que c'était là que Koma était allé. Là où le feu avait commencé. Il courut longtemps, le cœur battant comme un tambour. La chaleur était étouffante. La fumée piquait ses yeux. Mais il avançait, guidé par quelque chose de plus fort que la peur. Enfin, au sommet d'une colline noire de cendres, il le vit. Koma était là. Debout, immobile, face à un arbre calciné. Le tronc était noir, brisé en deux, mais en son cœur, une petite braise rougeoyait encore. Le tambour du silencieux était posé à ses pieds, intact. Le vieil homme tourna lentement la tête vers Délio. Ses yeux étaient pleins de larmes. Pas de panique. Pas de colère. Juste une tristesse profonde. Il tendit alors au garçon un petit tambour, fait de bois ancien et de peau sombre. Ce n'était pas le grand tambour du village, mais un tambour plus ancien, plus intime. Koma ne parla pas. Il posa simplement sa main sur le cœur de Délio, puis sur celui du tambour. Délio comprit. Il frappa une fois. Le son fut sourd. Il frappa une deuxième fois. Le vent s'arrêta. À la troisième frappe, la flamme du vieux tronc s'éteignit toute seule. Un silence immense suivit. Le feu, qui brûlait encore sur les collines, commença à se retirer. Comme si la nature elle-même reconnaissait le battement. Comme si les esprits avaient entendu et accepté. Koma s'effondra, épuisé. Délio resta là, assis à ses côtés, serrant le petit tambour contre lui. Il savait que ce n'était que le début. Ce tambour n'était pas un simple instrument. C'était une clé. Un message. Une histoire qui n'avait pas encore été racontée. Et dans le silence de cette nuit-là, alors que les flammes s'éteignaient une à une seule vérité battait dans le cœur du garçon. Il existe des feux qu'on ne peut pas éteindre avec de l'eau. Seul le courage et la mémoire peuvent les apaiser. Le lendemain du grand feu, Niambo était silencieux. Trop silencieux. Les collines, jadis verdoyantes, portaient les cicatrices noircies de la nuit. Les enfants ne couraient plus. Les anciens gardaient les yeux rivés au sol. La rivière, elle, refusait toujours de couler. Au centre du village, le tambour sacré restait là, muet, comme en deuil. Et puis, au lever du soleil, Délio revint. Le garçon marchait lentement, le visage couvert de poussière, mais dans ses bras, il portait le petit tambour que Koma lui avait confié. Les villageois se rassemblèrent. Le chef, surpris, demanda. Où est le silencieux? Délio baissa les yeux. Il m'a laissé, ceci. Et il m'a appris, à écouter. Les murmures se propagèrent comme le vent. Certains crièrent au sacrilège. Un enfant n'a pas le droit de toucher un tambour sacré. Le rythme appartient aux anciens. Mais Délio, sans répondre, s'assit doucement au pied du grand baobab. Il ferma les yeux, comme Koma le faisait, et posa ses mains sur le tambour. Il ne frappa pas tout de suite. Il attendit. Et puis, un premier battement. Doux, profond, presque un soupir. Le deuxième fut plus clair. Le troisième vibra dans l'air comme une onde invisible. Alors, quelque chose d'étrange arriva. Les plus âgés, ceux qui avaient connu la guerre ancienne, se figèrent. Leurs yeux s'embuèrent. Ce rythme, je le connais. Un vieillard, presque aveugle, tomba à genoux. C'est le chant des âmes perdues. Le rythme des guerriers tombés, ceux de la grande trahison. Les battements continuaient, et peu à peu, les souvenirs jaillirent. On revoyait les flammes d'un autre feu, 20 ans plus tôt. Une guerre fratricide. Un village trahi par son propre chef. Un fils qui avait tout perdu. Koma. Il n'était pas seulement un étranger. Il était le fils du chef déchu, celui que le peuple avait blâmé, haï, sans jamais connaître la vérité. Le garçon qu'on croyait mort. L'homme qu'on appelait aujourd'hui le silencieux. Et ce tambour qu'il avait confié à Délio n'était pas n'importe lequel.
C'était le tambour de son père. Le tambour de l'époque où les ancêtres parlaient encore à travers le rythme. Plus Délio jouait, plus les gens pleuraient. Ce n'était plus de la musique. C'étaient des âmes qui s'exprimaient. Des douleurs enfouies qui remontaient. Des vérités longtemps cachées qui demandaient à sortir. Et dans ce chaos émotionnel, le chef Tano s'avança. Il s'agenouilla devant Délio et dit à voix basse. « Pardonne-nous. Nous avons maudit un homme qui portait plus de douleur que de faute. Nous avons fermé nos cœurs, et lui a ouvert les siens, avec ses mains. » À ces mots, une pluie fine tomba soudainement. Douce. Rafraîchissante. La première pluie depuis des mois. Le silence tomba sur le village. Puis, Délio leva les yeux vers le ciel. Il sourit. Le tambour avait parlé. Et cette fois, ce n'était pas aux oreilles, mais au cœur. La pluie fine tombait encore sur le village de Niambo, comme une bénédiction tombée du ciel. Ce matin-là, les tambours s'étaient tus, mais les cœurs, eux, battaient plus fort que jamais. Le village tout entier semblait retenu par un souffle, suspendu à une seule question. Qui était vraiment Coma? Délio se tenait au centre de la place, le tambour sacré posé à ses pieds. Il venait de jouer le rythme interdit. Et pourtant, personne ne le blâmait. Les anciens, les jeunes, les sceptiques, tous attendaient. Attendaient la suite. La vérité. Alors, le chef Tano s'avança. D'un geste lent, il invita Naïta, la doyenne du village, à parler. La vieille femme s'assit, la voix tremblante, mais claire. Elle regarda le feu de bois qui crépitait, puis leva les yeux vers les villageois. Il est temps de raconter ce que nous avons enterré trop longtemps. Et l'histoire commença. Il y a plus de 20 ans, le village de Niambo était dirigé par un chef respecté, Kona, un homme sage, fort et aimé. Mais dans l'ombre, des jalousies naissaient. Un conseil de guerriers, assoiffé de pouvoir, accusa Kona de pactiser avec les ennemis du Nord. Une nuit, pendant une cérémonie, ils attaquèrent. Le feu consuma les cases, des enfants furent perdus dans les flammes, des familles séparées. Et au cœur de ce chaos, un garçon, le fils du chef Kona, battit le tambour, non pas pour appeler à la guerre, mais pour appeler la paix. Ce garçon, c'était Coma. Mais les cris, les lances, et la trahison étaient plus forts que la musique. Le chef Kona fut tué. Le village fut pris. Coma, blessé, disparut dans la forêt. On le crut mort. Mais il avait survécu. Pendant des années, il vécut seul, en exil, dans les forêts de l'Ouest. Il sculpta des tambours pour parler aux esprits, pour apaiser sa douleur. Et il fit un vœu sacré. Je ne parlerai plus avec la bouche, tant que le rythme du tambour ne guérira pas les cœurs. Il revint à Niambo bien plus tard, sous un autre nom, le visage vieilli, méconnaissable. Il bâtit une case en marge du village. Il attendit. Il observa. Il battait le tambour lors des grandes fêtes, sans que personne ne devine qu'il était le fils de celui qu'ils avaient trahi. Dans la foule, certains sanglotaient. D'autres se couvraient le visage, honteux. Tano, lui, tomba à genoux. Coma a porté notre faute en silence. Il est resté, pour nous guider, sans jamais réclamer justice. Délio, les larmes aux yeux, posa sa main sur le tambour. Il murmura. Alors, le vrai chef, c'était lui. Naïta hocha la tête. Oui, et il l'est encore. Pas parce qu'il a commandé, mais parce qu'il a pardonné. Ce soir-là, le feu fut allumé pour célébrer non pas une victoire, mais une vérité libérée. Et dans le ciel, les étoiles semblaient plus proches. Comme si les ancêtres eux-mêmes avaient écouté. Le passé ne pouvait pas être changé. Mais il pouvait être raconté. Et parfois, cela suffisait à guérir. Le silence peut cacher la douleur, mais le pardon révèle la paix. La nuit était tombée sur Niambo. Mais c'était une nuit différente. Une nuit pleine de silence et de lumière. Pas le silence de la peur, ni celui de la honte. Un silence sacré, celui qu'on respecte. Celui qu'on écoute. Autour du grand baobab, les villageois s'étaient rassemblés. Les anciens portaient leurs plus beaux pagnes. Les femmes avaient tressé leurs cheveux en mémoire des mères d'autrefois. Les enfants, pour la première fois, n'avaient pas peur de l'obscurité. Ce soir, on ne fêtait ni la moisson, ni la lune, ni la naissance d'un roi. On honorait un homme,
que personne n'avait su comprendre à temps. Au centre du cercle, Délio se tenait debout. Devant lui, le tambour de Coma. Mais cette fois, il ne le frappa pas. Pas encore. Il regarda le ciel. Puis, doucement, posa sa main sur la peau tendue. Cette note est pour lui, murmura-t-il. Et il frappa. Une seule fois. Le son résonna, long, profond, comme un battement de cœur dans les entrailles de la terre. À ce moment précis, un vent tiède traversa le village, soulevant les feuilles mortes, caressant les visages, murmurant aux oreilles, comme un adieu. Le tambour ne vibra plus. Il s'était tu. Pour toujours. Ce fut la dernière note. Mais cette note ne marquait pas la fin d'une vie. Elle annonçait le début d'un héritage. Le lendemain matin, les villageois se réveillèrent avec une sensation étrange. La rivière avait recommencé à couler. Les oiseaux chantaient à nouveau. Et sous le baobab, là où se trouvait autrefois le tambour, il n'y avait plus rien. Rien sauf une graine. Une petite graine posée sur la terre. Le chef Tano déclara. Coma a choisi de partir. Mais il a laissé ce qu'aucun de nous ne pouvait donner, le pardon, le silence et l'exemple. Délio planta la graine. Et à cet endroit, des années plus tard, un arbre immense poussa. On l'appela l'arbre du tambourier. Les anciens racontaient que quand le vent soufflait entre ses branches, on pouvait entendre un rythme lointain. Ceux qui crient leur colère marquent l'instant. Ceux qui vivent leur pardon marquent les générations. Coma n'a jamais demandé justice. Il n'a jamais crié vengeance. Il a choisi le silence, pour mieux frapper les cœurs. Et dans un monde bruyant, où tout le monde veut avoir raison, il nous rappelle que la paix commence, là où les mots s'arrêtent. Et toi qui as écouté jusqu'ici, tu viens de vivre plus qu'une histoire. Tu viens de toucher une vérité ancienne. Parfois, il faut se taire pour mieux entendre. Pardonner pour vraiment avancer. Et transmettre sans bruit, pour résonner plus fort. Si cette histoire t'a touché, abonne-toi pour ne pas manquer les prochaines. Ici, chaque conte est une graine de sagesse, plantée dans le cœur. Et peut-être qu'un jour, toi aussi, tu deviendras un tambour pour les autres. Abonne-toi. Active la cloche. Et rejoins la tribu des cœurs éveillés.